Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Berngi enda jumpa ka kita mulihi i bas PJJ online guna Minggu tanggal 5 seh 11 Juli 2020. Si jadi tema PJJ-nta mpegegehi kiniteken alu pengajaren si ibuat i bas Titus 1 ayat 1 seh 4. Bahanta enda kari lit kaitenna ku bas hari pendidiken, bage pe penjemaaten TK PAUD i bas gerejanta GBKP. Guna menaken PJJ-nta, mari sipuji lebe Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 204 ayat 1 ras ayat si peduaken. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, genduari kami enggo sikap lako ngoge kataNdu, si jadi bahan PJJ kami berngi enda. KuasaiNdu pusuh ukur kami ras rumah kami masing-masing alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngoge kataNdu, ngukurisa, bage pe ngantusisa, janah ndalankensa i bas keseharian kami. Bage pe kemahenNdu si meteruk enda jadi Kam, gelah ngasup kami nuriken kebenaren kataNdu man perpulungenNdu kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Sioge pustakanta si ibuat i bas kitab Titus 1 ayat 1 seh 4, iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen Rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si ngkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Yesus si ngkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Seh jenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Si jadi temanta ndai enggo sibelasken, pegegehi kiniteken alu pengajaren. Ya, pegegehi kiniteken alu pengajaren. Pengajaren si payo mpeturah cara rukur ras perilaku si payo. Ya. Pengajaren si payo mpeturah cara rukur ras lagu langkah si payo. Biasana bage. Alu kata si deban, karakter ras perbahanen sekalak jelma mbelin kal ipengaruhi pengajaren si ialokenna. Misalna, adi sekalak anak usur iajari ertoto. Ya, ope man, misalna ya. Kenca ia mbelin pe, terbiasa ia ertoto. Adi langa ertoto ope man, langa iakapna sempurna. Sabap kai? Perban enggo jadi sada kebiasaan ertoto ndai, enggo jadi habitus baru, ya. Dungna kebiasaan ndai ertoto ope man enggo melekat i bas pusuhna. Bage pe biasana adi sekalak anak tutus ibabai ersembah man Tuhan. Mbelin pe pagi ia, nggeluh ia ras Tuhan, enggo jadi kebutuhen man bana. Ya. Nggeluh ras Tuhan e enggo melekat i bas pusuhna. Ntah adi anak-anakta kitik-kitik nari si babai ersembah ras engkelengi GBKP enda. Maka enggo pasti segedang-gedang geluhna ia setia man GBKP enda. Isembahna Tuhan arah GBKP enda. Contoh si deban, adi anak-anakta umpamana siajari engkelengi budayanta. Ya, budayanta, misalna, salah sada aspek budaya itu soal bahasa, ntah bahasa Karo, misalna, ntah bahasa Batak Toba, perban e lit mungkin keluarga ntah Batak Toba, bapa ntah nande, ntah bahasa Simalungun, atau mungkin bahasa Ambon, umpamana. Ya. Pasti ia pagi engkelengi budayana ras memiliki identitas yang jelas. Tapi adi bahasa Indonesia ntah bahasa Inggris rusur siajari anakta, ya tentu bahasa Indonesia ras bahasa Inggris ka nge keriangkana. Ya, maka dikune ia ertelepon man ninina ntah bulangna i kuta, banci lanai siangkan. Ya, perban bulang ras nini, bahasa Karo ka ncangkana, misalna. Jadi, bage pentingna sada pengajaren, ya, i ja pengajaren ndai sangat berdampak, ya, sangat berdampak, berpengaruh man anak-anakta, man isi jabunta. Contoh si deban umpamana. Adi anak jabunta siajari hidup saling berbagi, umpamana. Ya, ku pudi wari enda pe meriah kel ukurna guna berbagi ras senina ntah ras turangna. Saling peduli ia sada ras si debanna, kepate ia sada ras si debanna. Adi i bas jabu umpamana sibiasaken prinsip gotong royong, i bas ndahiken sada dahin, ya, sisampat-sampaten, maka turah ras berkembang ka me biak-biak sisampat-sampaten i bas jabu. Atau i bas masa pandemi COVID-19 enda, misalna, tupung kita kebaktin ntah PJJ online. Dikune kita sambil kebaktin Minggu ntah PJJ, rebahan medem-medem umpamana, bagi kita nonton TV, ntah ridi pe kita labo, pake celana ponggol umpamana, ya. Misalna, kesan si itangkap anak-anakta umpamana, ntah anggota jabunta, oh, berarti ini nggak terlalu penting, ini ibarat nonton TV saja, gitu. Berbeda ka nge dikune siajuk ngawan perpulungen, siajuk keluarganta, ya, ridi lebe. Sikap lebe. Pake uis bagi kam biasa ku gereja, hari Minggu e, ntah PJJ, misalnya. Yang rapi, yang bersih. Kesan yang akan muncul, maka, oh, ini sekali pe kita ngikuti kebaktin online, ntah PJJ online, oh, berarti harus serius, harus ersikap. Em pesan, em pengajaren si turah i bas anggota keluarganta. Kekelengen ni Tuhan, jadi bagem pentingna, ya, bagem pentingna pengajaren si payo, maka ipegegehi Paulus kal Titus i bas bahan PJJ-nta berngi enda. Ipake Paulus me i je piga-piga kata si penting guna sitengeti ras-ras. Si pertama si ipake Paulus e me nina bagenda, "Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih." Enda lebe si pertama ndai sida. Ya, "Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih." Jadi tugas Paulus e me mpegegehi anak-anak Tuhan. Ya, mpegegehi kiniteken anak-anak Tuhan. Labo melemahken kiniteken anak-anak Tuhan. Labo melemahken pusuh ras semangat. Tapi mpegegehi si kote, ya, gelahna jadi megegeh, si langa tek, jadi tek man Tuhan Yesus. Enda lebe si ikataken Paulus si pertama. Ya, pertama ia mpegegehi kiniteken. Si peduaken, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata. Rikutken pengajaren agamanta. Mbabai ia rikutken pengajaren agamanta. Mbabai ertina menuntun, membimbing, nuduhken dalan, ya, gelah ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Ya. Palas Paulus mbabai, e me sue ras ajaren agamanta. Sue ras ajaren agamanta. Peteluken, i bas Paulus nehken pengajaren e, pengajaren si sehken Paulus e me kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Enda isingetken i bas ayat 2. Ya. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Janah ilanjutken ku bas ayat 3, kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin ndai ipetangkas arah katana. Huruf besar bana je, katana, berarti firman Tuhan. Nah, jadi isi pengajaren si ibaba Paulus e me kerna kegeluhen si tuhu-tuhu. Ya, berita yang menyelamatkan, berita yang menghidupkan, kata Dibata, firman Tuhan. Labo pengajaren si cocok iakap manusia, labo pengajaren si ntabeh iakap manusia megi-megisa. Tapi la menyelamatkan. Ya, tapi la menyelamatkan. La sentudu ras peraten Dibata. Pengajaren e labo sebatas pesenangken pusuh, tapi pesan si mungkin agak keras ntah pe mungkin meser, tapi maba kejuah-juahen ras keselamaten. Enda ia si idah. Pelimaken, Paulus ngelakoken pengajaren e man Timotius, e bekas persuruhen Dibata si ngkelengi kita, i bas ayat 3b. Ya, jadi Paulus ngajari Titus erpalasken persuruhen Tuhan. Berikutna ikataken i bas ayat 4, Paulus ngataken ise Titus. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Paulus ngergai Titus ras menyebut Titus anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken. Nah, jadi icidakken Paulus i je makna kedekaten. Jadi kepeken guna menguatkan seseorang, la banci la kita menyapa dia, menyebut dia sebagai orang yang dekat, bage pe ntah sisapa sebagai orang yang bersahabat dengan dia. E maka idungi Paulus pesanna man Titus alu kata pasu-pasu. Kai nina? Dibata Bapa ras Kristus Jesus si ngkelini kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu. Gelah. Jadi, kenca Paulus nehken pesan-pesanna, pengajarenna, isempurnaken alu pasu-pasu Dibata. Jadi labo kepe bias pemeteh manusia ngajari, babai, menuntun manusia. Kita butuh i je gegeh Dibata, e me pasu-pasu Dibata. Jadi bage me si idah cara Paulus nehken pengajaren si mehuli man Titus. Dungna kai ulihna Titus mimpin perpulungen i Pulau Kreta. Ya, jadi Titus dungna mampu ndahiken dahin guna mimpin perpulungen i Pulau Kreta. Enda banci kernendu ayat 5 ras seterusna. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi sikaiken bahan PJJ-nta sekali enda ku bas penjemaaten TK ras PAUD GBKP, bage pe ndai hari pendidiken, maka gerejanta GBKP ngejapken maka pendidiken man anak usia dini itu penting. Ya. E maka gerejanta ngelitken TK ras PAUD, ya, i bas piga-piga runggunta. Tentuna arah litna TK ras PAUD enda jadi kesempaten man gerejanta GBKP mbabai anak-anakta, ngajari anak-anakta nggeluh erpalasken pengajaren agamanta. Adi lit peluang i bas runggunta banci erban TK ntah PAUD, cubakenlah jajaki peluang-peluangna. Banci ipake gedung KKR, ya, sebagai kelas TK ntah PAUD, wari Senen seh Sabtu e banci ipake, bage pe wari Minggu untuk sekolah Minggu. Tentuna kenca pagi COVID-19 enda enggo terkendali, enggo pagi zona hijau, enggo pagi izinken pemerintah ibuka TK ras PAUD. Tambah si e, adi langa lit TK ras PAUD i bas runggunta, ya ula kita lupa, sipepayolah anak-anakta, anak-anak KKR, anak-anak sekolah minggu si lit i bas runggunta masing-masing. Babailah anak-anak KKR-ta, bage pe tentu permatanta, alu pengajaren si payo. Ya, alu pengajaren si payo, bimbinglah ia gelah bertumbuh menjadi pribadi si berspiritualitas. E me setia ersembah man Tuhan, gejapken Tuhan i bas kengudanna. Berkarakter baik, bermoral, etika yang baik, ya, jujur, bijaksana membuat keputusan, mehamat orang tua, dan memiliki identitas yang jelas. Apakah identitas agama, bage pe identitas suku yang jelas, ras terusna. Jadi anak-anakta enda, apakah anak-anak KKR, Permata sebagai generasi penerus gereja, keluarga ras masyarakat, harus dipersiapkan. Ya, harus dipersiapkan gelahna ia pagi banci jadi generasi yang terarapken ras terandalken. Terlebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda, melala kal waktu anak-anakta berselancar i bas dunia maya. Tugas gereja, ya, tugas gereja harus min kita nikapken materi-materi pembelajaran si payo man anak-anakta kerina, baik i bas runggun gereja, bage pe guru-guru sekolah minggu. Sikapkenlah asupen si sehat, dalam tanda petik, man generasi penerusta. Bagi tema PJJ-nta, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Dage kekelengen ni Tuhan, mari dage, baik i gereja, bage pe i rumah, kerina silakoken, sisehken pengajaren-pengajaren si payo nandangi anak-anakta, baik KKR, Permata, bage pe man kerina isi jabunta. Tuhan masu-masu kita kerina, selamat ber-PJJ. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur bandu Tuhan i bas keleng atendu si mbelin. Enggo begiken kami katandu, pegegehindu kami i bas ngukuri, ngantusi ras ndalanken katandu e i bas keseharian kami. Gelahna isehken kami me pengajaren si payo nandangi anak jabu kami, isi jabu kami, erpalasken ajaren agama kami, erpalasken firman Tuhan, erpalasken katandu, seh maka banci megegeh kami kerina ndalani kegeluhen kami ke depan, sue ras sura-sura Tuhan. Enda me toto kami Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta, rende kita nomor 199, ayat 1 ras ayat 2. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. I bas Kam tetap pekena-kena jabu kami, masu-masu pendahin kami, masu-masu pencarin kami, juma kami, asuh-asuhen kami, rejeki kami. I bas kesempaten enda enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu persembahen enda gelah banci ipakeken gerejaNdu pe, GBKP enda guna menopang dahin-dahin pelayanen i bas GBKP enda. Janah Tuhanlah si ersemulih, nambahi rejeki, ngelipatgandaken rejeki anak-anakNdu enda kerina, seh maka malem kel atena ipaturi paksa iperdibataken Kam. Bapa kami si ni Surga, i bas jam paksa enda ertoto kami kerna anak-anak kami tengah-tengah jabu, baik anak KAKR, bage pe anak Permata, kerna banci ndatken pengajaren si payo arah orang tua. Ngasup kami orang tua pe mereken contoh teladan si mehuli nandangi anak-anak kami si banci iusi anak-anak kami kerina. E maka Bapa, ajari kami orang tua pe guna babai anak-anak kami enda nggeluh bagi si ngena ateNdu. Bage pe anak-anak kami kerina banci ndatken pengajaren si payo arah gerejaNdu GBKP enda. E maka pengasup pe gerejaNdu GBKP enda, runggun gereja, serayanNdu kerina, guna nikapken materi-materi pembelajaren, guna memboboti, guna membekali anak-anak kami kerina, seh maka tambah rusur bekalna i bas ndalani kegeluhen ku pudi wari enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, baik si ras kami tading bage pe si ndauh ras kami. Tuhan, jaga kawaliNdu ia kerina i japa pe anak kami enda i bas kengudanna, tetap paguh kinitekenna, tetap memiliki spiritualitas yang baik, karakter yang baik, janah banci pagi ia jadi rudang-rudang si mejile baik i tengah-tengah gereja, keluarga ras masyarakat. E maka Tuhan, i bas kengudan anak-anak kami enda kerina, i bas masa pertubuhen perkembangenna, Tuhanlah si nemani, Tuhanlah si ngarak-ngarak, gelah alu bage malem kel ate anak kami enda pagi kerina nggeluh, sebab tetap ia erkiniteken man Tuhan alu payo, bage pe berkembang i bas karakterna, berkembang i bas pendidikenna, bage pe i bas pendahinna. I bas kengudanna tetap ngasup ia guna ncidahken pengaruh si mehuli ku sekelewetna. Bage pe ertoto kami kerna gerejaNdu GBKP enda, mulai tingkat pusat, sinode, klasis seh ku runggun, bage pe seh ku PJJ sektor, kerina kami serayanNdu pe, Kam si nemani, kerina kami pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras ngawan perpulungen, kerina kami muat bagin guna ngkelengi gerejaNdu GBKP enda. Seh maka banci pagi arah gerejaNdu GBKP enda kami bertumbuh berkembang, guna tetap ersembah man Dibata. Bage pe kerna kerina kami serayanNdu Tuhan, pegegehi Kam. Pandita, pertua diaken, emeritus, ikut ras keluarga nora-nora ras keluarga kerina. Kam pe si nemani kami, ngajari kami, i bas kami babai ngawan perpulungenNdu, erkiniteken ernalem man Tuhan, i bas kami babai perpulungenNdu, memiliki spiritualitas yang baik, karakter yang baik, bage pe memiliki identitas yang baik, termasuk identitas budaya yang jelas. Alu bage malem kel ate kami katawari paksa pe i bas penemani Tuhan. Ola kal kami tadingkenNdu Bapa, arak-arakNdu kami tetap. Totoken kami pe bangsa ras negara kami, si sangana ngalaken pandemi COVID-19 enda. Endesken kami pemerintah kami, mulai Bapak Presiden Jokowi, seh ku tingkat RT RW, enda Tuhan si nemani. Kerna kerina pejabat negara enda erdahin alu tutus ate, bersinergi satu dengan yang lain, bahu-membahu, gelah alu bage terpuji Kam, malem ate kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna runggun gereja si enggo masuk zona hijau, enggo banci kebaktin, enda pe Tuhan masu-masu, gelahna tetap zona hijau enda bertahan terus ku pudi wari enda. Si sangana runggun gereja i bas zona merah, banci ka berubah menjadi zona hijau, em toto ras harapen kami. Janah sehat mejuah-juah kerina perpulungenndu enda Tuhan i bas keleng atendu. Totoken kami pe orang tua kami si enggo saitun, Enda pe siap mejuah-juah ia tetap i bas penemani Tuhan, kerna alu bage malem kel atena kerina, katawari paksa pe i bas penemanindu. Dage Bapa si melias, enda me dage toto sembah kami kerina, kuhi Kam pertoton kami, janah secara khusus totoken kami kerna TK ras PAUD si lit i bas GBKP enda, e pe Tuhan si masu-masusa, kerna banci bertumbuh ras berkembang, kerina kami ndukungsa, bage pe ngkelengisa. Bapa, enda me dage toto sembah kami, isehken kami i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Guna ngunjungi perpulungen jabu-jabunta, sipuji Tuhan sekali nari, arah Kitab Ende-Enden nomor 249, ayat 1 ras ayat si pelimaken. Guna ngunjungi PJJ-nta, mari sibelasken ras-ras pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bage me dage perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, sehat mejuah-juah kam kerina, teman-teman kami, perpulungen, serayan Tuhan, baik i Sei Rampah, ai Kanopan Pulu Raja, ras khususna Padang Sidempuan, enggo kam mulai kebaktin Minggu, bagi dat kami berita arah ketorongku nari, selamat, teruslah kam kebaktin, jaga kesehatan, ikuti protokol kesehatan. Salam kami, BP Klasis, Pematang Siantar, Dibata si masu-masu, bujur ras mejuah-juah, ras salam sehat man banta kerina. Bujur.